Tere jälle, täna teeme treeningut kõhuriastele. Treening koosneb kahest blokist, mõlemas blokis 7 harjutust ja teed neid 2 korda läbi. Vaata esimest harjutust, tule kätele, varvastele ning kõnnid edasi tagasi karu kõnnis. Tule valmis, toeta käed, tule põlvedele, tõsta põlved natukene maast lahti ja siit jalutad. 3-4 sammu ette ja 3-4 sammu tagasi. Hoia kogu keha hästi tugev. Vaata, et su tagumiki läheks uppi. Selg oleks sirge. Ja siit jalutad. Me teeme igat harjutust 45 sekundit. Ning siis saad vahepeal puhata 15 sekundit. Veidike üle veel, tule vastu. Ja püsid. 3, 2, 1. Nii, puhka hetkeks. Järgmiseks harjutuseks. Tule matile selili. Toosid jalad alla kokku. Käed ette. Ning tõused ülesse. Ning liblika kõhulihased. Oled valmis? Ja tõused. Üles tules. Hinga välja. Hoia kael vaba. Ja tõesti pingutama kõhulihast. Üles hingad välja. Ja langed. Kui et alad koos, ära lase neil lahku tulla. Tule juba veel. Väga tubli. 20 sekundit. Üles tulest kindlasti hinga välja. Seda rohkem sa aktiveerid oma kõhulihaseid. 10 sekundit. Ning kui sa alla tuled, siis pidurda, ära kukku alla, vaid kontrolli kõhulihasega. 2, 1 ja paus. Korraks puhka ning vaata järgne harjutus. Tuleb püsti, hüppad ette, jooksed tagasi ning üks väike kosmonaut. Kui vaja, siis astud, aga alustad, tuled hüppad ette, jooksed ning kosmonaut. Kas hüppad või astud? Käed maas. Ja tagasi. Väga tubli jõua veel. Kui vaja, tuled astudes ning samamoodi kosmonauti astud ja astud ette tagasi. Vali sa endale koormus. Aga tähtis on see, et sa tõesti pingutad ja paned ennast proovile. 15 sekundit jäänud. Jõud veel lõpuni. Tubli. 3, 2, 1. Jälled västa. Ning vaata enne harjutus. Tuled siit matile. Tood käed ülesse ning pöörad ühele poole ja teisele poole ning alusta. Pöörad ja sirutus. Kui käed koos, see on nagu püstoli käed. Tood külje peale maha ja sirutus. Külje peale maha ja sirutad. Tubli. Juba veel. Hingad. Ära seda unusta. 15 sekundit jäänud. Hoia keha tugev. Kui tunned, et see hakkab sulle selja peale, siis vahepeal lõdvesta ja siis tule tagasi. Natuke jäänud. 3, 2, 1. Ning puhka korraks. Ja vaata järgne harjutus. Tuled pöörad keha. Tood jala kehalt läbi ja tõstad teise käe. Tule kohale ja alusta. Ning proovi. Algusesse harjutus võib tunda natuke imelik. Aga saad selle ruttu selgeks. Katseta. Pöörad jala kick. Ja tõstab pealmise käe. Tubli. Kõht selgesti tugev. Hästi, 20 sekundit jäänud. Tuled, pöörad ja omas tempos. Siin ära kiirusta, vaid hästi kontrollitult.
Joven, 3, 2, 1. Ning puhkaa. Taastu kuvaaja, võta väike longs juua. Ning vaatajan harjoitus. Tule kyönukille põlvele, ning tood sit ülemise käe ja põlve kokku. Tule valmis ja alusta. Koos ning sirutus. Jälgi, et su küünarnukk põlg oleks ühel joonel. Ja siit tood ülemise põlve küünarnuki kokku. Ning pingutad küljelihaseid. Siruta käsi jalt pikaks ja kokku tagasi. Kogu aeg ühe poolega ja järgme ring teeme teise poole. Jodel, hinga. Koos ja sirutad. Koos ja sirutus. 2, 1 ning puhka. Ja vaata enne harjutus. Tule siit ülesse, kükki ning poksid ees. Valmis ja läks. Tule tugevad löögid ette ja pööra ennast kehast. Ja siis tule su kogu kõht, küljed, kõik on töös. Hinga ja tugev löök ees. Tubli. Enam pole palju jäänud, 20 sekundit. Kui saad, tõsta natuke teemalt, pane ennast proovida. Väga tubli. 3, 2, 1 ning puhka. Korraks lõdvesta ja venita. Kui see treening jäi sulle lühikseks, siis täispikalt treeningud leiad allolevalt linkilt.